Ülesanne see veel on? No ma küsisin õpetaja käest, kust jõulud alguse said ja ta andis mul ülesandeks 2 laulu läbi analüüsida. Okei, aga miks just laule? Sest see on muusikaõpetaja. Kujuta ette, kui sa oleksid kirjanduse õpetajalt seda sama küsimust küsinud, oleksid sa pannud pakse raamatuid läbi lugema. Õudne, miks need õpetajad ei võis lihtsalt vastata? Aga ei, suured teemad vajavad põhjalikku uurimist. Ei tea, mis ülesande keemiaõpetaja oleks andnud. Vau, see oleks küll huvitav olnud. Kristuse suuriline keemiline koostis. Kus sa neid asju tead? Või füüsikaõpetaja, millised on ehitatud tekisiiglased täht. Vau, see oleks küll päris huvitav olnud. Aga kus sa neid asju üldse tead? No ma küsisin eelmisel aastal ka ühe õpetaja käest seda sama küsimust. Millise õpetaja? Matemaatika. Vau, sealt tuli vist küll päris raske ülesanne. Aga vähemalt ma tean, mitu 100 000 päeva tagasi see sündmus toimus. Mõtle, kui ajal õpetajaks ajamasin, siis tahaks meid kindlasti selle peale pannud. Sellega saaks iga tund sõita. Oo jaa. Kuulame veel kord. Olla. Google Maps. Iisrael, vau. Kus? Näita mulle. Kuule, Lauri, kui sa eelmisel aastal selle teemat uurisid, kas sul siis nüüd kõik selge peaks olema? No kuule, see on ju geograafia teema. Geograafia õpetajani ma pole veel selle küsimusega jõudnud. Tead, Lauri, ma kann lõpuks ometigi aru saama, miks need õpetajad pidevad lõimimisest räägivad. Seda küll. Las teevad igaüks ise vastavalt oma ainele kohta ettekande ja saaks teada, mis siis juhtus. Aga mis seal siis juhtus? Armu leidnu, issand on sinuga. Ära karda, Maarja, siis sa oled leidnud armu Jumala juures ja vaata, sa jääd lapse ootele
ja tood ilmale poja ja paned talle nimeks Jeesus. Tema saab suureks ja teda hüütakse kõige kõrgema pojaks ja issand Jumal annab talle oma isa Taaveti trooni. Ja ta valitseb Jakobi soo üle igavesti ning tema valitsusele ei tule lõppu. Kuidas see võib juhtuda, kui ma ei ole mehega olnud? Püha vaim tuleb sinu peale ja kõige kõrgema vägi on saatjaks sinu kõrval. Seepärast hüütaksegi püha, kes sinust sünnib, Jumala pojaks. Vaat, siin on issanda teenija. Sündigu mulle sinu sõna järgi. Oh Jumal, mida mu kihlatu Joosep nüüd arvab? Kas ta usuks mind, kui ma räägiks talle ingli sõnumist ja Jumala imest? Ma usaldan sind, issand. kes on selle laps isa? Oh Maarja, sa oled mulle armas, isegi kui sa oleksid enne abielu pattu teinud. Ma ei suudaks näha, kuidas sind terves külas pilkama ja häbistama hakatakse. Ma saadan su ära siit, kaugele, kus keegi sind ei tunne, et sa ei peaks pilget tundma.
Joosep, Taaveti poeg. Ära karda oma naist Maarjat enese juurde võtta, sest laps, keda ta ootab, on pühast vaimust. Ta saab poja ja sina paned talle nimeks Jeesus. Kontroll ja võimuja, ta tahab teada kõike, mis toimub ja kui palju ta okupante on. Aga Jumal teada saab, Rahkeville, et meid saab täpselt sama palju kui tähti taevas või liiva mere ääres. Ta ei suudagi meid kokku lugeda. Rääkides tähtedest, kas te nägite, et eile hakkas paistma üks eriti suur täht? Jupiter on maal enneolematult lähedal ja minu vanaisa rääkis ikka, et kui tuleb oodata päästjad, messias, tänas ka issand taevas selle kohta tunnustähteid. Messias, tunnustähed, on veel üks tunnustähed prohvet Jesaja järgi. Seepärast annab issand ise teile tunnustähe. Ennäe, neitsi jääb lapseootele, toob poja ilmale ning panete nimeks Immanuel. Neitsi jääb lapseootele. Ta ei ole mehe poeg, vaid Jumala poeg. Kui hirmuäratav on kohtuda Jumalaga, keegi meist ei suuda täita eksimatult tema käske. Igas ühes meist on isekus, auahnus ja omakasupüüdu. Aga issand on ka halastaja ja armuline, pikameelne ja rikas selguses. Kas tõesti issand toob meile pääste? Sa pead puhkama, Maarja. Meil oli pikk reis. Kõik külaliste majad on täis, aga üks peremees halastas meile ja lubas meil oma loomalaudas olla. Seal on heina soojendamiseks ja lapselegi leiab koha. Rahu sees ja
ja mida see sõna Kristus üldse tähendab? Sõna Kristus on kreeka keeles seesama, mis heebrea keeles Messias. Kui Jeesus oli 33-aastane, siis ta hukati. Üks pastor ütles, et sellega võttis ta enda peale kõik meie patud. 3. päeval tõusis ta surnud üles ja seepärast on suri nendes kiirgus ja keegi ei oska seletada. Sa siis ikka käisid ka keemiaõpetajat küsimas? Ja enne seda füüsikaõpetajal, võõrkeelte õpetajal, kirjanduse õpetajal, kunstiõpetajal. Ainult muusikaõpetajani pole veel jõudnud.